rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Selamat kitai betemu baru terubah tu aku meri tabi ngagai semua bala mayuh kitai serumah ba rumah panjai pengingat tuai kitai tu ka dikeluar ka ari YouTube ke sekali tu. Jadi diatu kitai nya nyau datai ba tusun ti ke 78. Nyadi tusun ke dulu agi hari tu 77 kita udah ninga ka cherita tu ba senentang bala sida Kunchit Kemali ke nyau nganak mansang ngagai Empari seduai Lemai ke agi bediri tetegi ba kerangan dipenai dih. Empari udah nya tadi lalu nabi Kunchit Kemali seduai bini iya. Lebuh nya dia Kunchit Kemali lalu nanya sapa lelaki ke enggau iya betabi nya. Nyalai ninga nya tadi dia Empari lalu ngasuh Lemai madah ngagai apai seruai indai iya sapa iya ke bendar. Nyalai ninga Empari ngasuh iya madah sapa lelaki nya ngagai apai iya dia ga Lemai lalu bejaku enggau apai seruai indai iya. Nyadi orang ke ba tebing sungai ba pantai din meh. Agi mayuh meh orang din. Sigi telu enda beganja bedau pulai orang nya. Dah nya tadi pulai ngagai lemai tu dia iya lalu bejaku nya tu meh apai indai orang ke dikenggai ke di suba apai. Orang ke balat dikutuk dih. Orang ti danu dih belama-lama disumpah. Sereta ka dibunuh adi ketegal aku ke deka jadi enggau iya. Nya. Diatu udah di diatu udah meda sapa lelaki tu suba. Pia ku lemai bejaku madah ka apai seduai indai. Ninga utai ku lemai nya tadi dia ku enchet kemali tolong ngenung lalu sereta baka ke agi enda arap iya. Nama dia agi beda arap deh pia apai. Pia ku lemai tu nanya apai. Meda apai nya tadi tepeda iya tak agi irau-irau ati deh. uhh aaa arap aku anak enda pan patut pelaba aku. Pia ku iya nyaut leman. Dinga kita saut iya arap-arap namba pia ku iya tadi. Laban aki tuai serumbung suba sida iya sigi enda nyadang iya nya tak tau bebali nyadi orang ke chukup sai tinggi sigat berani. Dinga apai iya madah diri enda arap dia lemai lalu bejaku baru enggau apai iya sambil merening. Ngagai bangkai jelu jugam ke mengkang ke garing enda jauh ari sida dia. Apai. Uji utai nyin ambi nuan. Pia ku lemai ngasuh apai iya ngambi utai ke agi melapui semak bangkai beruang nya tadi. Punchit kemali lalu merening utai ke ditunjuk ke anak nya tadi. Iya lalu mansang kin. Datai iya din peda iya tak gari sirat nyu enda temu gamal ti nyu abis cha dia nyu baka buchai nyu ka putus. Kunchit kemali lalu ngelala nya enda sigi sirat ke selalu dikena aki tuai selumbung ngelama tu. Lama kunchit kemali tu megai lalu berati ke gari sirat ne tadi. Nyadi semua orang bukai nadai memunyi siku. Nyau ke lama-lama Kunchit kemali ke megai. Sambil berati ke gari sirat nya tadi, dia iya lalu belubah-lubah mai nya mansang ngagai lemai. Nya. Ngelala dia apai. Sapa empu sirat nya ngelama tu? Pia ku lemai nanya apai iya. Nemu meh ku anak tu sirat ke selalu dikena orang tuai selumbung suba. Ku Kunchit kemali nyaut anak iya. Kini ke tunga selumbung tu endo? Ku iya nanya lemai. Bedau sempat lemai nyaut tanya apai nya tadi. Dia sida ke bediri ba tebing sungai ari atas penai lalu begau baru laban sida bisi tepeda kedua iku orang. Siku indu, siku lelaki bejalai. Tanda temu penatai mansang ngagai sida kia. Nya meh ku jerita gamal orang nya ukai meh main pengering, ukai meh main penyikap dia ke lelaki. Iya ga besai sereta tinggi chukup ngena pekayan enggau ngepan. Iya ke indu meda mega baka nya tang ka pemaja-maja indu baruh hari tu. Nya meh sida ke bediri di atas tadi lalu nyurut diri magang. Meda seduai nya mansa sida iya. Seduai nya lalu mansang agi sida empari iya ke mengkang bediri ba kerangan di penai nya tadi. Lebuh peda ke seduai nya dia empari seduai lemai endang lalu ngelala seduai iya. Semina seduai aja ngelala ari semua beratus iku orang kayan dia. Empari lemai-lemai mansang agi seduai nya tadi. Sereta datai ba seduai nya dia empari seduai lemai lalu nunduk kepala seduai iya ngagai seduai nya lalu meremi lalu nabi seduai nya tadi. Lalu apai enggau indai tu meh gaya kami sebuat sehari tu. Pia ku empari bejaku enggau orang nya tadi. Ninga jaku empari nya tadi dia dikunchit kemali nyu bepalut agi ati iya deh. Iya menyau enda iya nya tadi nyau bebengit baru ke iya. Pia iya merening empari pia agi iya merening seduai dua iku ke baru datai nya tadi. Nyau kelama udah nya dia orang ke baru datai nya lalu bejaku enggau kunchit kemali. Uji nuan unggal ngangau ka semua bala nuan iya ke ditebing nyi nasuh sida nurun ngagai kerangan kitu magang. Pia ku orang nya ninga nya dia kunchit kemali lalu nyapa ari endur iya ke bediri begulai ngan sida bukai nya tadi lalu ngasuh semua sida ke bediri da atas din nurun magang ngagai penai ke baruh kia. Nama deh orang penyu terudus ga nurun ke baruh ti. Pir enggau bala iya ke agi mengkang ditanchang enggau rutan nya tadi pan sama dibai orang ke baruh ka. Udah nya iya ke penudi endar orang datai da baruh ngagai pendai iya nya raban orang ke enda dikelala sida uhh lebuh nya mega lebih agi. Bala sida kunchit kemali. Mayuh bala sida nya engka ke bisi 50 iku. Gamal sida nya bangat te besai ga. Enda ga sedang sedang. Tang mayuh besai ira kitai mensia nadai tentu begumpal isi. Simbang mua sida iya panjai mega. Siku ari sida nya tadi jauh endar besai ari sida bukai bebulu burak. Nyau betusun sida datai ari atas nurun ngagai kerangan ke baruh. Nya meh bala Iban nyau betelengap sida nya tadi sekali merening baka gamal mensia udah nya baka kukai ga. Mayuh sida ke dia tadi. Nyau begusuk ke mata meda penyelai utai lebuh nya. Ka arap ka enda ati sida nya. Udah semua orang terendam magang diau jenuh nya baru orang ke besai bengepan tinggi sereta kering gamal nya tadi lalu bejaku. Tabi ngagai semua kita ke begempuru ditu diatu. Aku datai kitu laban deka ngajar kita mimit ngambika kita badu belaya. Enda agi jai ati lalu enda kelalu ngemaruh ke orang taja pan orang nya jai gamal. Enda menyana pendiau enggau kita bukai. Ku orang nya ngepun ke jaku iya. Kita ukai nama kita bebunuh bansa tu laban ketegal ke deka amu ngempu kuasa perintah orang bukai. Ka nguasa orang taja pan diri empu enda chukup kering lalu enda mayuh tubuh. Kitai mensia di dunya tu endang bisi Petara ngemataka kitai ke madahka kita. Sapa ke ngereja pengawa salah deka ngeringka bansa diri lalu ngalahka bansa bukai ke nadai penyalah sigi diukum Petara taja iya enda tekala nya. Ku orang nya bejaku. Nya murang ke dia nadai memunyi nadai mengkertiak siku tak sunyi penepat sida iya. Nuan Tir, ku orang nya bejaku baru lalu merening ngagai tunga Tir enggau bala iya ke agi ditanchang ngena ui. Di datai kitu terubah suba lalu madah kiri ka nanya endu lemai ke bini ti. Tang tuju ati dek ke bendar ukai amat ukai enggau ati ke manah dek deka ngambi lemai ke bini. Tang nuan deka ngalah ke bansa Iban ngambi ke nuan nyadi raja lalu nguasa menua tu ditu. Nuan enda nyidi enda mansik utai dulu lalu ngumbai semua orang ulih laban ti magang ne. Lebih agi nuan nyumai tua ti bujak lungkam ngelaban orang ditu. Ka ke sapa pen tua dih enti niat enggau ati dih nya tadi enda sigi enda manah sigi jai tuju deh. Nuan sigi enda enda ulih menang ku madah ke dih. Enda ulih ngulih ke niat ati dih nya. Nya kebuah nuan alah bunuh. Aaa udah tu ila kita bansa Mualang anang sekali kali agi ngachau bansa Iban tauka bansa bukai ke nadai penyalah ngelaban kita. Tang ti orang dulu ngachau, dulu mungkal, dulu nanyal kita, nya baru kita tau bebalas. Kita sigi tetap menang laban orang nya dulu mungkal kita, orang nya tulah ne. Nyadi udah tu legi aku nyerah ke orang empu menua ngiga chara ke manah. Dikena ngukum di enggau bala di ke agi idup nya. Tang aku enda ngasuh sida munuh kita. Ingat ke jaku ku tu. Ti kita ngelaban ajar aku bansa kita ila ka pupus ari menua asal kita. Ku orang nya bejaku ngutir enggau bala iya. Udah nya tadi orang lalu ngasuh semua sida tir nya enda betanchang agi. Orang perlu ngetas semua tanchang ke kena nanchang sida nya tadi. Udah sida lepas enda tanchang agi dia tir enggau bala ke bukai ke sama diperekas tadi lalu mansang ngagai orang nya ke bejaku nya tadi lalu nyungkur kediri ba kaki iya minta ampun sereta beterima kasih. Mega nya kini ne nemu kitai iya sigi pia meh kini laban sida nyenyung lala penyalah diri ne lebih agi ti empu. Ka ngulu ke orang ngayau ngalah ke rumah Kunchit Kemali. Nyadi tu kira ke tuju aku ngagai dei tu unggal Kunchit Kemali. Ku orang nya bejaku malik ngagai Kunchit Kemali. Nuan amat kering sereta berani sigi enda bula. Tang ati nuan enda manah laban nuan keji meda orang ke jai pendiau ari nuan. Nuan kelalu deka ngemaruh ke orang bukai deh. Ngumbai orang kampar meh nuan, orang raya meh ko nuan. Kitai nyadi tuai enda tau baka nya iya. Laban lebuh maya kitai senang, kitai lantang amat meh dunya sai kitai ngempu iya. Tang maya kitai tusah Kitai nyau ngasaika semua orang nyengkaum orang ke jai ko kitai nya tadi ke enggai dipeda kitai dulu ke disumpah ka dijamah ka dibunuh kitai. Orang ke enda dikerindu ka kitai beguna magang deh nya nulung mandung kitai. Nya alai pengaya pengeraja unggal ko madah kini pengering enggau sergah kitai. Iya ke deka ngayanka kuasa diri enda tau dikembuan kitai. Anang ngumbai diri enda nemu labuh. Diatu aku madahka nuan ngambika diri nemu. Nya orang ke bediri ba mua diri nya. Iya ke dikumbai anak nuan lemai. Nya meh orang ke pemadu enda dikerindu ke nuan kenyau ari iya datai di menua kita ditu suba. Nya meh orang ke dipeda nuan bejalai ga ginji nyingkang rerui nyuka rebah nyuka pawah nyumbaka keka patah betis iya ke dikangau ke kita aki tuai Selubong. Nama iya ke bendar ngambi dih nemu enggau empari nya iya ke bejuluk tempan besi. Enda nemu ruji jamah besi ka semia makai tulang. Bujang kering umbak berani enda rari ke seligi mata berayang. Bujang sigat enti iya ngayap mali balang. Keling dunya iya mata sida ke dara berambau mansang. Kingan ka kita nya. Nyau kai re sengapa. Enti iya nadai rumah diatu anchur laban tir. Lalu nuan pan entara dua idup pelaba aku kada enda mati kini. Iya endang sengaja dasuh aku datai ngagai menua di kitu laban aku nemu tir deka nyerang menua tu lalu nambah ke nya ngambi ke bisi nguji ati nuan kena rindu meda orang merinsa orang mensena. Iya tu ukai ban sengapa ngagai ke dina nemu laban iya tu taja pan mayuh darah mensia tang agi bisi begulai enggau darah entu. Tang ukai entu ke jai ukai bansa iya ke nganu orang. Iya mega endang udah dikambuh buat tutung ulung demung bujang lemandau gendang. Jalai bulu iya sebaka enggau kami din ngambi ke di nemu semua kita nemu. Udah pengawa tu pukas ila iya deka mai bini iya anak di nya pulai ngagai menua iya empu kin. Nuan ani irau ati laban bisi maya iya ila uchu nuan datai ditu lalu ngiring kita di menua tu. Pia ku orang nya tadi. Nya meh tudah Kunchit kemali ku jerita doi. Nyau enda berani merening mua orang ke bejaku nya tadi. Iya semampai nunduk kepala iya belama laban utai ke disebut orang nya pasal perangai enggau tebiat iya endang tak amat magang. Mimit nadai masalah utai nya. Udah nya tadi orang nya lalu nampung jaku iya baru. Nya. Bala sida ke datai dudi nya tadi. Taja gamal sida bisi baka mensia tang sida nya ukai. Lagi meh kita nemu sida nya ukai orang bukai. Laban nyin dah nyin nyin peda kita aki tuai ke besai tinggi buban peda kita nya nama iya Bujang Kalong Kelapong Iku buban pengerinan babi bindu. Iya endang aki menantu di nya. Menua sida tu enda ulih peda lalu enda mega temu dini endur iya. Kita mensia sigi enda ulih datai enda ulih ngiga menua sida iya. Semina menantu nuan aja enggau apai iya nemu ngiga lalu ngangau ke sida tu. Nyin neh siku agi orang ke besai sereta tinggi mega kurang lebih enggau menantu di Empari. Nya apai iya ke benama Bujang Renggan. Ka bejuluk jamban patah bediri. Bujang kering umbak tajam ngerumpang tiang kuta besi. Iya nya anak Bujang Kalung nya tadi apai tuai ke tunjuk ku kita nyin. Nya murang ka isan ti Bujang Renggan nya. Iya mega ukai mensia sengapa tang agi bisi darah antu. Nyadi asai sepi aku. Chukup tu udah dipadah ka aku ke kita. Nyadi ti dum pari anang enda ingat utai ke diajar aku ngagai diri ngelama tu. Aku enda nandu utai agi aku sigi enda kala bejaku dua kali aku. Sekali aku udah umbas ngajar orang. Ibun mah bini diatu enggau manah-manah anak lalu jaga meh nama. Anak telesak nuan ke jemah ila. Aku arap ke kita da menua tu enda agi kelalu belaya baka ke udah enggau bansa bukai. Kering kami pengidup kita awak ke kita pan kering lalu terdiri nama dibasa bansa bukai udah tu ila. Enggai ke kita lalu enda nemu sapa ke nuai tu. Nyadi aku tu keling lalu nya nya bini aku nya Kumang. Kenuai datai ari menua kami da Panggau Libau ngabas kita kitu ninga kita balat ne charut bebunuh. Pia ko Keling bejaku Keling ti nya tadi deh. Nyadi Kumang endang enda bejaku seleka. Udah abis jaku nya tadi dia Keling seduai Kumang lalu betabi enggau orang ke dia. Nyau nemu nyata Raja Berani Iban datai ari Panggau Libau. Dia deh semua orang ke dia tadi tak lalu meremi mega nyungkur kediri ngagai seduai iya. Keling lalu entepa jari iya lalu madah kediri mupuk. Iya meh sida enchelak baru peda sida seduai nya sigi udah nadai dia agi. Enda lama udah nya dinga nyu nyeru din ba bukit seberai din. Nya alai uhh bala mayuh nya munyi cherita kitai ba tusun ti ke 78 nih. Au nasit keling nya datai tadi lalu ngajar uhh orang ke dia lebih agi kunchit kemali tu. Kitai udah ninga perangai kunchit kemali tu dah. Lalu pia mega tir. Tir nguji ka ngerampas menua dia iya ka ngeria kuasa iya. Kunchit kemali tu kelalu ka ngemaruh ke orang. Ingat kita semua sida uyu lima pintu uma ari ili. Kumbai iya nya tadi orang miskin, orang merinsa, orang mesena nya. Orang tasah, orang rebah, orang kampar, orang layar ku iya. Purih orang kena diguna. Nasit apai iya suba ka nerima sida nya enggau sida kampung dia. Jai jaku kunchit kemali agi iya dulu ari nya deh kitai ninga penyai iya pengasar iya enda beampun-ampun iya nama utai salah ba ati iya. Nya diatu baru iya nemu lapa deh. Merening mua keling iya enggai lebuh keling bejaku. Naka pemalu-malu iya nya tadi. Nasit Keling nadai nyebut utai nama-nama utai ke jai tau nyadi ba iya. Semina Keling arap iya nya tau berubah ati tau enda ngasuh iya ngereja pengawa ngembuan ulah ke baka ke udah lalu pia mega tir enggau bala iya nya tadi nyau dasuh sida iya lepas enda betanchang agi. Nya alai iya madah ke tir mega kitai udah ninga tadi badu beniat deka ngalah ke Iban agi. Laban Iban sigi enda ulih alah ke. Laban semua kitai mensia enda sigi bisi Petara magang nulung kitai. Baka nya pa kitai madah diri kering bekuasa ti pengawa kitai nya salah kitai sigi dukung Petara. Nya alai anang nyepi diri ke bekuasa dah. Nemu nya kuasa nama kini kitai lalu ka merening orang ke baruh ka ngindik orang ka ngayah ke orang. Kitai nyeka ngemeli ke orang, ka ngambi ulih ba orang, ka ngempu semua reta tengkira orang nya tadi awak ke nambah enggi kitai. Enda tau nya keling empu sigi udah madah. Au. Maya tu kitai nya tadi kering. Maya tu kitai nya tadi tebilang nama. Tang utai nya tadi enda ulih nyamin pengidup tua lebuh tua nyudah ninggalka dunya. Neh. Nya meh jaku Petara enggau kitai. Iya meh jimat ke. Anang enda mendingka jaku Petara ke ngajar kitai jalai pengidup ke manah iya ke patut dititihka kitai nya tadi. Isa kitai merinsa mensena diau da dunya tu tang enti ati tua nya tadi manah, enti ati tua likun, rindu ke orang ka mantu orang, kitai sigi dikingatka Petara lebuh kitai ninggalka menua tu. Tang nyau disebut kitai ka sepiak kaya raja baka ni pan tua ka ke duit ringgit nyu emas dikena tua ngaga baju sema jaku emas disanggit ke ba dinding empa mayuh iya nyu bejuta-juta bebilion-bilion ti ati tua jai. Enda meh iya tau nyamin tua laban ne. Pengingin ati tua ke pengereja tau munuh kitai empu. Ok aku tu ukai nunjuk ke sapa sapa tang sapa iya ke asai iya nya tadi ngasai kediri ngereja pengawa nya. Nemu nemu mah kita semua kitai nyengkaum aku endang kena jamah jaku keling nya tadi. Ok naka tu jaku aku ke sekali tu kena aku ngeraup tusun ke 78 tu. Udah tu kitai mindah ngagai 79. Meput dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga Kita ke tuai ngetu randau bukai Kita ke indu ngetu dulu bejaku Kita ke bujang ngetu ke kenang Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tanpa rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu Mana nyawa pandai becerita Sama ninga kitai owai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelak sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai teguh laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita Ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang. Rumah Panjai Kita.